stórleikur á móti tjekkum á morgun, hvernig svona lístur á þetta? Lýst mjög vel á þetta. Bara gríðarlega vel. Ætlum okkur ekki tapa fyrirleiknum eins og gerðist, en við getum bara komið núna á morgun og við ætlum bara að sækja sigur. Hvað varstu svona vant upp á í fyrirleiknum? Mér fannst við ekki vera alveg nóg að líka sjálfum okkur í því að vera aggressiv. Þú veist, við vorum smá soft, fannst mér. Og það var sérstaklega í setna áleik og síðan svona 1-2-3 punktar sóknarlega til að skapa fleiri færi. Hvað er svona sáu mörkin sem þeir skora við þér? Var eitthvað svona augljóst sem að klikka þig? Náttúrulega þetta er bara smá svona fókus og sem er alveg ólíkt okkur, sko. Og já, það er bara sérstaklega fyrsta marki. Það er bara kemur eftir þarna aukaspyrnu og síðan annað markið er bara komið mikið boltanum í burt eftir að hafa bjargað vel og já, þannig við erum ekki alveg nóg organisraðir og fáum síðan bara mark. Hvernig er að vera á svona sviði þar sem að allt er undir? Það er geggja. Sérstaklega þetta er í okkar höndum núna, annað enn að við í júní. Það var þetta ekki í okkar höndum og var þetta treyst á önnur úrslit. En núna er þetta bara í okkar höndum og morgun ætlum við bara að gefa allt til að vinna. Er eitthvað stress í ykkur eða bara spenna? Nei, ekkit stress. Við erum bara mjög fókuseraðir og já, spenntir fyrir leiknum morgun. Akkurat, aðeins kannski til Svíþjóðar, það sem þú er búin að vera í markinu frá því, hvað í byrjun ágúst ert þú búin að vera samfleytt í markinu? Hvernig svona horfir staðan við þar? Ertu augljós kostur nummer eitt þar? Kannski ekki augljóst, þetta er alveg mikil samkenni. Við erum báðið frekar ungi markmenn og nú er þetta bara í mínum höndum að halda áfram að spila vel og klára sísonu vel. Og já, þannig. Er þetta svolítið þannig að þú veist, ef þú gerir einu mistök, getur þú mist stöðuna? Er þetta aðeins meira frjálsræði en það? Ég held að sé meira frjálsræði eins og þú segir, sko. Ég er búinn að spila núna allt í sex í röð, frekar bara fín leiki og þeir treysta mig mjög vel og ánægð með mig, þannig ég ætla bara að halda áfram að gera sem ég geri, sko. Akkurat, er ánægja með tímabilið, er þetta ásættulega ánægur hjá Elfsborg? Nei, þannig sé ekki, en við höfum ennþá sjö leiki til að bæta upp fyrir það. Við vorum að ströggla vel, þarna rétt fyrir bara síðustu þrjá, við erum búin að vinna núna þrjá í röð. Fyrir það vorum við ekki búin að vinna mjög lengi, sko. Þannig, en við ætlum bara að gera upp fyrir það og reyna að standa okkur í síðustu sjöleikjum. Nú eru þau nokkrir efnilegi markmenn á svipuðum aldrei og þú. Ertu að horfir að þú þína stöðu svona, berðu þau sama líka við Elías og Patrik og þeir sig í aðlandsliðinu og svona upp á stöðuna í framtíðinni? Já, það er alveg rétt. Við erum margi núna, markmenn á svipuðum aldrei, en ég veit ekki. Ég er eiginlega ekki þannig sem ég er búin að hugsa út í það. En, já, það er að segja, ég veit ekki. Þú ert með Orra sem að var með þér í Gróttu, hvernig er að hafa hann í hópnum? Það er geggja, ég voru herbyggisfélagar og mjög góði saman, þannig góði vinir, þannig að gaman hafa hann. Hvor er ruglaðari? Orri. Takk fyrir, þetta gangi vel á morgun. Takk fyrir.